Dobra nowina od Jezusa według Mateusza. Pierwsze tłumaczenie na śląsko-gotka z oryginału. 15 rozdział. Haja o tradycyjo. Wtedy przychodzili do Jezusa ze Jerozolimy uczeni w piśmie i faryzeusze i rzekli: Czemu twoi uczniowie przystępują ordunek od starszych, dyć nie myją swoich rynków, kej chleb żerą? A on we odpowiedzeniu rzekł im: Czemu i wy przystępujecie przykazanie od Boga z kuli waszego przekozu? Dyć Bóg przykazał i rzekł: Łodowej zoca fotrowi i swoi muter, a w to źle winszowałby fotrowi albo muter śmiercią aj umrzi. A wy godocie, w to by rzekł fotrowi albo matce darek, co by dał ofiarował, spomożon będziesz, choćby nie oddawał zoce swojemu fotrowi albo swojej matce. I zrobili żeście, co nieiste je Boże przykazanie od waszego przekozu. Hipokryty, dobrze owo sprorokował Izajusz, co rzekł: Przychodzi do mnie ten lud, swoimi ustami i brumblami łodowo mi zoca, ale serce ich daleko je ode mnie. Ale darmo oddawają mi zoca, kej uczą nauki, co są ordunkami od ludziów. Richtig nieczystość. A kej wezwał moc ludziów, rzekł im: Słuchajcie i rozumiejcie. Nie to, co wchodzi we usta, pokalo człowieka, ale to, co wychodzi ze ust, pokalo człowieka. Wtedy podeszli do niego uczniowie i rzekli mu: Wiesz, co faryzeusze, kej usłyszeli to słowo, są zgorszeni? A on we odpowiedzeniu rzekł: Każda roślina, co nie zasadził mój niebieski Ojciec, będzie wykarczowano. Łostowcie ich, firery są ślepe, a ślepy, jeźli by ślepego kludził, łoba do dołu wlecą. A Peter we odpowiedzeniu rzekł mu: Wyekleruj nam ten bajszpil. A Jezus rzekł: Dali są żeście głupie? Dali nie poradzicie spokopić i że wszystko, co wchodzi do ust, do lajba idzie i do haźla jest nożone? A to, co wychodzi ze ust, ze samego serca wychodzi i to pokalo człowieka. Bez to i że ze serca wychodzą zwady, ostuda, morderstwa, cudzolystwa, rozpusta, kradziestwa, krzywoprzysięstwa, bluźnierstwa. To pokalo człowieka, ale jedzenie nieumytymi rękami człowieka nie pokalo. Wiara od kananejskiej baby. A kej Jezus wylos ze łonego placu, poszł ku Tajli, Tyru i Sydonu. A atoli kananejsko baba, kej wyszła ze łonych granic, ryczała ku niemu: Zmiłuj się nade mną, Panie, synu od Dawida. Cera moja mo się źle i modymona. A on nie odpowiedział jej słowem. Wtedy przyszli jego uczniowie, pytali go i rzekli: Koży się brać z kuli tego, i że ryczy za nami. A on we odpowiedzeniu rzekł: Jeżech posłany ino do byrków, co straciły się ze izraelskiego doma. Ale ona, kej przyszła, oddała mu zoca i rzekła: Panie, pomóż mi. A on we odpowiedzeniu rzekł jej: Nie ma to dobre, co by brać chleb dzieckom i ciepać małym psom. A ona rzekła: Panie, jednakoż i małe psy jeżerą ze ogradek, które slatują ze stołu od ich panów. Wtedy we odpowiedzeniu Jezus rzekł: Babo, wielgo je twoja wiara, a i będzie jako chcesz. I uleczono je cera jej od łonej godziny. Uleczenia nad wodą. A kej Jezus poszł z tego placu nad Galilejskie morze i kej wlos na góra siednął hań. I przyszło do niego fest wiela ludziów, co mieli ze sobą chrumawych, ślepych, głuchych, kalekich i inkszych wielu. I ciepali ich do fusów od Jezusa i uleczył łonych. Bez to moc ludziów dziwowało się, kej widzieli głuchych, co godają, kalekich, zdrowych, chrumawych, co chodzą, i ślepych, co widzą, i oddawali zoca izraelskiemu Bogowi. Drugie rozmnożenie chleba.
A Jezus, kej przywołał swoich uczniów, rzekł: Mum pożalowanie nad wielu ludziami, skiż tego, co już 3 dni są przy mnie, a nie mają co zjeść. A nie chca kozać im iść głodnymi i nie chca, co było słabli na rajzie. I godają mu jego uczniowie: Skandy mamy mieć tak wiele chlebów na próżnocie, co by nakormić tak fest wiela ludziów? I rzekł im Jezus: Wiela chlebów mocie. A oni rzekli: 7 i trochę małych ryb. I kozał tłumom lygnąć się na ziemi. A kej wziął 7 chlebów i ryby, podziękował, połomał i dał uczniom swoim, a uczniowie ludowi. I pojedli wszyscy, i byli nakormieni, i zebrali, co zostało ze resztek, fol 7 korbów. A onych, co jedli, było 4000 chopów, łokrom babów i bajtlów. A kej odesłał tłumy, wsiadł do łodzi i przyszedł we granice Magdale.